нашим, а вскоре разразится всякому совету лукавому движимому на ныне. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко Господь Бог наш. Доныскъӕфӕнтӕ. Чырыстон дины баст у сыгъдӕг дон Иорданы Иоанн Чырысти куы саргъуыдта, уыимӕ. Ӕрвылаз нудӕсӕм январы чырыстӕттӕ ссарынц Хуыцауы рухс ном. Адӕм аргъуантӕм ацӕуынц Хуыцаумӕ бакувыны тыххӕй. Ирыстоны бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ ацыдысты ӕппӕт аргъуанты ӕмӕ молдзандӕтты дӕр. Доныскъӕфӕнтӕ сбӕрӕг кӕнынмӕ адӕм ӕрӕмбырд сты хох Санибайы дӕр. Положил раб на владыку, освети мне, и воды спаси в землю. Хохы Санибайы рухс ӕртӕиуон аргъуан амад ӕрцыд дыууадӕсӕм ӕнусы. Фӕлӕ дзы тӕтӕр-монголы ӕрбабырст фӕсте дур-дурыл нал баззад. Хӕлддзаг бӕстыхайы бынат 1160 азты бындуронӕй рацарӕзтой ног чырыстон аргъуан. Уӕвгӕ, революцийы фӕстӕ ӕдзӕллагмӕ ӕрхауд. Нырыккон дуджы бӕстыхаймӕ бындуронӕй базылд ӕхсӕнадон архайӕг Хъуысаты Мӕирбег ӕмӕ дзы 2006 азы фыццаг хатт чырыстон службӕ ацыд. О Иордане, крещающийся тебе, Господи! Раджы заманы салюттӕ нӕ уыди, мӕнӕ ахӕм найӕн теттӕ нӕ уыди, фӕлӕ-иу ӕмбаргӕ зӕронд адӕм маладойтӕ сӕм хъуыстой, куыд-иу загътой, афтӕ хӕдзарӕн кусарт дӕр-иу акодтой, кӕмӕн йӕ къух куыд амыдта, афтӕ. Райсомӕй-иу раджы сыстадысты талынджы чындзытӕ, чызджытӕ ӕмӕ-иу дон хастой, чи куыд фӕраздӕр уа, афтӕ. Артытӕ дӕр-иу кодтой. Хӕдзари-хӕдзар зылдысты, куывдтӕ куыд бадай, афтӕ-иу хорз уыди, сабыр уыдысты, адӕм кӕрӕдзи бирӕ уарзтой. Хӕххон аргъуанмӕ адӕм ссыдысты нӕ республикӕйы алы рӕттӕй, чырыстӕттӕ уыцы иуӕй сӕхи Хуыцауыл фӕдзӕхстой, адӕмыл апырх кодтой удсыгъдӕггӕнӕн дон. Ацы бынатмӕ алы аз дӕр бацӕуӕм сыгъдӕгзӕрдӕйӕ, донмӕ ныххизӕм, нӕхи ныннайӕм. Маирбегӕй тынг рӕсугъд саразы алы аз дӕр, мӕ йын стыр бузныг. Панерин ӕрбацыдыстӕм, службӕ уыдыстӕм, панерин хъавӕм нӕхи цӕттӕ кӕнӕм, мӕ тӕккӕ нӕхи найдзыстӕм. Сон дӕр вӕм байдайы, цыма удӕй цыдӕр зындзинӕдтӕ цӕуын байдайынц, афтӕ фӕвӕййӕм байдайы адӕймаг. Дарддӕр сыгъдӕг донмӕ ныххизӕн бынат, ууыл дӕр саргъуыдта сауджын. Сывӕллӕттӕн ацы бон сӕ зӕрдӕ барухс кӕнынӕн бацӕттӕ кодтой лӕвӕрттӕ. Абон цы бӕрӕгбон у? Донскъӕфӕн. Ӕмӕ дӕ къухы цы и та? Хъазын. Слӕвар дын ӕй кодтой. Бузныг. Ацы аргъуаны фыццаг хатт дӕ? Рӕсӕгӕй фыццаг хатт. Йӕ кой йын рагӕй хъуыстон, фӕлӕ мын абон бантыстис бӕрӕгбоны ам сӕмбӕлын. Адӕймаджы раст уды бӕрӕгбоны хуызӕн Ирыстонмӕ рагӕй дӕр кадджын бӕрӕгбоныл нымад уыди доныскъӕфӕн. Нӕ фыдӕлтӕй дӕр ӕй хъуыстам, ӕнхъӕлмӕ йӕм кастысты ӕмӕ куырдтой уды сыгъдӕгдзинад. Сӕ фыдбылызтӕ ивгъуыд азы куыд баззайой ӕмӕ ног азмӕ ног хъуыдытимӕ, ног Хуыцауы арфӕтимӕ куыд бахизой, ӕмӕ мах дӕр абон уымӕ кувӕм, цӕмӕй нӕ ног аз цы аз ӕрцыди, уый ивгъуыд азӕй амондджындӕр, фӕрнджындӕр уа ӕмӕ хорз хабӕрттӕ куыд ӕрхӕсса. Нӕ ферох кодтой Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты дӕр. Бацӕттӕ сын кодтой бӕрӕгбоны лӕвӕрттӕм аргъуыддон. Сегодня у него день рождения. 19 числа он родился. Это один из бойцов отряда «Алания». Позывной «Космос». Асинты ныххиз ихджын донмӕ ӕмӕ ферох кӕн дӕ царды зынтӕ ног тыхтимӕ, уӕнгрог ӕмӕ зӕрдиаг хъуыдытимӕ. Лӕппу, иронау зоныс? О. Куыд у уазал у? Иу гыццыл. Ма цы зӕгъдзынӕ бӕрӕгбоны тыххӕй? Фыццаг хатт дӕм? Нӕ. Алы аз дӕр вӕййы? О. Куыд у дӕ ном? Сӕрмӕт. Емӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх. Иумӕйаг. Ахӕм фидар лӕппу куыд уай, сыгъдӕг фидар ирон лӕппу, Хуыцау дын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Иумӕйаг. Уырнӕг адӕмы ӕмбарынадмӕ гӕсгӕ ацы бон ӕппӕт дӕтты алӕмӕты хъару бацӕуы ӕмӕ вӕййы адӕймагӕн стыр ахъаз ӕмӕ уды хос. Дон ацы бӕрӕгбон нӕ рагон фыдӕлтӕ дӕр кодтой, доныскъӕфӕнтӕ-иу кодтой. Мӕ уыцы бӕрӕгбон аргъуыд ӕрцӕуы Хуыцауӕй лӕвӕрд. Дон чи у, уымӕн ис бирӕ тых мӕ бирӕ хъару. Уыцы донӕй, аргъуыд донӕй куы сӕхи адӕм куы цынайынц, уӕд сӕ уды фарн, сӕ уды хъару фӕфылдӕр вӕййы, фӕтыхджындӕр вӕййы, сӕ низтӕ дӕр фесӕфынц. Наукӕимӕ чи архайы, уыцы адӕм уыцы фарстайыл хъуыды фӕкӕнынц ӕмӕ цӕмӕндӕр гӕсгӕ афтӕ цӕуы, ӕмӕ ацы хсӕв 18-19 хсӕв дон чи у, уый йӕ структурӕ аивы. Сыгъдӕг донӕй чи схызтис, уыдонӕн мӕнӕ арты раз ис сӕхи ахусгӕнӕн, дарддӕр та уӕртӕ уым мигӕнӕны компот, тӕвд компоттӕй аназын, стӕй уӕд гыццыл фалдӕр бӕрӕгмодмӕ чи рбацыд, уыдонӕн ацаходӕн. Йӕ бон чидӕриддӕр нӕм ӕрбамбырд ис, се ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Ирыстон иууылдӕр фӕдзӕхст у зӕдтӕй, дзуӕрттӕй. Чидӕриддӕр мын ацы зӕдмӕ кувы, йӕ ацы бӕрӕгбон хорздзинадмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, се ппӕтмӕ дӕр йӕ хӕдзарыл ӕмбӕрд кӕнӕд, дзӕбӕх ут иууылдӕр. Ӕппӕтфӕстаг та ма чырыстон бӕрӕгбон барӕсугъд кодтой айфейерверктӕ. Адӕм цӕсгӕмттыл бӕрӕг уыди, сӕ зӕрдӕты фӕллад ӕмӕ уӕзӕй кӕй фӕцух сты, уый.